Otra de les tradiciones que tamos intentando asoleyar ye la del Ramu de Nadal. ¿Qué ye el Ramu de Nadal? Pues nun dexa de ser el nuesu árbol de Navidá autóctono asturiano, ¿no? Entós, como el árbol de Navidá ye un cultu al árbol, un cultu a la vida, facíase de hecho con fueyes de árboles perennes, como, pues, el texu, ¿no? O como el lloréu, por exemplu. Se componía principalmente de triángulos, hailos de un, de dos y de tres triángulos, y en él, pues, colgábase desde comida, como por exemplu unes rosquielles d'anís, chorizos, naranxes, mazanes, y dempués, pa da-y un poco de color verde, pues se ponían eses fueyes de perennes, pues como decíamos enantes, pues de texu, ¿no? O de laurel. Poníanse tamién lazos de collores pa da-y, pues, un poco de lluz al árbol, y un poco lo que representa ye eso, es decir, la bayura del nuevo año que empieza a medrar la lluz y que vamos a tener un buen año, ¿no?